Chi'n gallu clywed i nawr? Iawn, mae'n hyfryd i gael bod yma gyda chi unwaith eto, ond yma am y tro cyntaf. Mae'n braf cael bod yn eich adeilad newydd fan hyn yng Nghaerfyrddin. O'n i'n gyfarwydd â'r lleoliad, ddim yn sylweddoli mor fawr oedd y lleoliad. A mae'n braf bod gyda chi lle yma nawr i'ch hunan. Wel, os oes gyda chi'ch Beibl, os hoffech chi droi Hebriaid, pennod 4. Hebriaid 4. Ymddiriadau rhai oedd yn disgwyl hanes Noah. Fi'n credu dyna dwi wedi cael ei gyhoeddi wythnos diwetha falle, ond na, ni'n mynd i gael Hebriaid. A dwy neges bore yma heno, edrych ar ganlyniadau esgyniad Iesu Grist, yr Ascension, a wedyn y Pentecost. Canlyniadau'r ffaith bod Iesu wedi dychwelyd i'r nefoedd, wedi anfon yr ysbryd glân, a bod ni'n byw yn y cyfnod yma nawr, cyfnod y cyfamod newydd, cyfnod yr archoffeiriad mawr. Dyna rili yn lle mae Iesu, yr archoffeiriad mawr, wedi'r esgyniad a dydd y Pentecost. Felly, os oes gyda chi'ch Beiblau, Hebriaid, pennod 4, dechrau yn adnod 14. A wedyn yn darllen trwyddo i ddechrau pennod 5. Hebriaid, pennod 4, adnod 14. Gan fod gennym felly archoffeiriad mawr sydd wedi mynd drwy'r nefoedd sef Iesu, mab Duw, gadewch ni lynu wrth ein cyffes. Canis nid archoffeiriad heb allu cyd-ddioddef a'n gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi ei demptio ym mhob peth, yn yr un modd â ni ac eto heb bechod. Felly, gadewch ni nesau mewn hyder a dorsedd gras, mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. O blith dynion y bydd pob archoffeiriad yn cael ei ddewis, ac ar ran pobl feidrol y caiff ei benodi yw cynrychioli mewn materion yn ymwneud â Duw, ei offrymu roddion ac y berthau dros bechodau. A mae'n gallu cyd-ymddwyn â rhai anwybodus a chyfeiliornus gan ei fod yntau hefyd wedi amgylchu a gwendid. Ac oherwydd y gwendid hwn, rhaid iddo offrymu dros bechodau ar ei ran ei hun, fel ar ran y bobl. Nid oes neb yn cymryd yr anrhydedd iddo ei hun, Duw sydd yn ei alw fel y galwodd Aaron. Felly hefyd gyda Christ, nid ei ogneddu ei hun i fod yn archoffeiriad o wnaeth, ond Duw a ddywedodd wrtho, fy mab wyt ti, mae fi ath genhedlodd ti heddiw. Fel y mae'n dweud mewn lle arall hefyd, yr wyt ti'n offeiriad am byth yn ôl urdd Melchizedek. Ynyddiau ei gnawd fe offrymodd Iesu weddiau ac erfyniadau gyda llef uchel a dagrau, i'r un a oedd yn abl i'w achub rhag marwolaeth, ac fe gafodd ei wrando o achus ei berchedig ofn. Mai mab ydoedd, dysgodd ei fuddod trwy'r hyn a ddioddefodd, ac wedi ei berffeithio, daeth yn ffynhonnell iachydwriaeth tragwyddol i bawb sydd yn ei fyddhau iddo. Wedi ei enwi gan Dduw yn archoffeiriad yn ôl urdd Melchizedek. Gwnewch ni weddio wedi gwrando ar y geiriau sydd yn annog ni i ddod mewn hyder at orsedd gras. Grewch ni wneud hwnna, grewch ni weddio felly. Ei tanifol, diolch i ti bod ni'n gallu dod o dy flaen di bore yma mewn llawn hyder ffydd. Diolch bod ni'n dod yn rhai sydd wedi ei derbyn yn Iesu Grist, pawb sydd wedi ymddiried ynddo fe, pawb sydd wedi credu'n Iesu, yn dod yn ei enw wedi derbyn maddeiant, a Iesu wedi marw drostyn nhw. Ac felly ni'n gallu dod yn gwbl hyderus, a mewn cyfyngder, a mewn iawn bryd pan fydd angen cymorth, ni'n gallu dod ato ti. Diolch mai gras i ni'n derbyn, diolch mai gorsedd i ni yn agosau ato fe. Felly mae yna rym, mae yna awdurdod, ti'n gallu ateb ein gweddiau, ti'n ddigon abal, ti'n ddigon cryf i wneud hynny, a hefyd ti'n ddiw graslon sydd yn dymuno gwneud hynny. Felly ni'n dod nawr yn wan ac yn anghennus, ond yn dod gyda thad yn y nefoedd sydd yn clywed ein gweddiau. Helpa ni wneud hwnna, Arglwydd. Maddau ni am ddiffyg gweddi, maddau ni am byd o pwyso yn y ti ddigon,
bod ni'n pwyso ar ein gallu'n hunain ac yn yngofio fod gyda ni holl gyfoeth a holl adnodau y nefoeth i'n helpu ni. Diolch am Iesu. Diolch mae fe yw y cyfryngwr rhwng ni a ti. A diolch bod ni'n dod yn enw Iesu a bod ti'n gwrando. Helpa ni felly, a wrth ni gyfarfod gyda'n gilydd y bore yma. Byddai ni yn gwrando arno ti, byddai ti yn annog, byddai ti'n calonogi ni ar glwydd, ti'n gwybod lle mae pob un ohono ni, ti'n gwybod beth ni angen clywed, ti'n gwybod y gair sydd angen, ac felly ni'n gofio byddai ti'n agosau i bawb sydd yma, a byddai ti yn profi dy ras a dy drigaredd i ni mewn ffordd real iawn. Ni'n meddwl am rai sy'n methu bod yma hefyd am wahanol resymau, bydden nhw'n profi dy ras a dy drigaredd di hefyd. Diolch ti am gael cyfarfod gyda'n gilydd y bore yma. Ni am cyflwyno yr eglwys hon i ti. Ni'n diolch ti am y cartre newydd fan hyn yn gofyn bydd cael bod yma yn fendrith i'r eglwys. Bydd na rai yn taro heibio, fydd yn clywed yr efengyl, falle hyd yn oed am y tro cyntaf. Neu falle rai yn dod sydd wedi gwrthgilio, neu rai falle wedi cael eu magu mewn capel, bydda yna rai yn dod ac yn clywed am efengyl a newyddion da Iesu Grist. Diolch am anfon Iesu, diolch am anfon yr Ysbryd Glân, diolch am y diwrnod yma pan ni'n cofio bod ni ddim ar ein pen ein hunain, bod ni ddim yn wan, ond bod gyda ni rym ac awdurdod yr Ysbryd Glân yn gefn i ni. Ac felly bydd gyda Aaron wrth fe bregethu bob wythnos, a pawb sydd yn gwrando, bydd yna ymwybyddiaeth o dy ras a dy gariad a dy rym di, achub llawer yng Nghyfyrddin a thrwy yn gwlad, fel bod ti yn cael y clod a'r gogoniad yn enw Iesu. Amen. Amen. Wel, os hoffech chi droi nôl i Hebriaid 4 a mewn i pennod 5. Mae pawb eisiau offeiriad, felly bod nhw ddim yn sylweddoli hynny, ond mae pawb mewn bywyd eisiau offeiriad. Mae'r darlleniad yma yn sôn am gael cymorth mewn iawn bryd, pan i ni mewn cyfnod anodd, pan i ni mewn cyfyngder, bod ni'n gallu troi at rhywun, a mae pawb yn chwilio am y peth neu'r person yna fydd yn help iddyn nhw mewn cyfyngder. Pawb eisiau rhywbeth sydd tu hwnt iddyn nhw. Mae'n chwilio am rhywbeth sydd tu fas i'w profiad. Rhywbeth sydd tu hwnt i just y cnawd a'r meddwl. Pobl yn chwilio am ryw brofiad ysbrydol. A mae pobl yn chwilio am hwnna mewn bob math o lefydd ac yn pwyso ar bob math o bethau. Pan enillodd Lerpwl y gyngrair, oedd na ganu mawr yn Anfield, You'll Never Walk Alone yn cael ei ganu yn y cop, a pobl yn dweud it was a religious experience. A dyna nhw'n dweud am y dorf yn casglu, bod pobl eisiau rhyw brofiad sydd yn fwy na just y norm, bod e'n rhywbeth sydd yn codi nhw, yn dyrchafu nhw mas o fywyd dydd i ddydd. O'n i'n gwylio raglen ar Simon and Garfunkel, ar gan y Bridge Over Troubled Water, a person yn dweud am y gan honno, the first time I heard it, it was a religious and spiritual experience. Eto, y syniad yma, mae rhywbeth sydd y tu hwnt i, mae rhywbeth sydd yn wahanol. A mae pobl yn chwilio amdano fe mewn cerddoriaeth, pobl yn chwilio mewn chwaraeon, pobl yn chwilio mewn barddoniaeth, pob math o lefydd. Rhywbeth neu rhywun fydd yn rhoi profiad yn nhw sydd tu hwnt i'r just y cnawd a'r meddwl. Profiad o ddew, hyd yn oed os maen nhw ddim yn defnyddio y gair yna. A tragedy yn cymdeithas ni yw bod pobl wedi troi cefnau ar ddew a ddim yn sylweddoli mae angen nhw yw am ddew a bod nhw'n deheu am berthynas a dew. Ac wrth gwrs mae gyda ni crefyddau eraill sydd yn ceisio dod â ni mewn i bresenoldeb dew. Chi'n meddwl am yr wythnos y diwetha, yr eglwys Gatholig, a'r pwysles ar y pab. Bod y pab yma mynd i roi arweiniad i ni mewn i bresenoldeb dew ei hun. Yr sens yma, wel, lle fyddwn ni heb y pab. Ac wrth gwrs yn yr eglwys bebyddol, mae gyda ni yr holl gamau yma i ddod mewn i bresenoldeb dew. Pyn y taw cyffesu yw e, neu'r seintiau, neu relics, bod ni'n gweddio trwy y pethau yma, bod y pethau yma yn rhoi presenoldeb dew i ni. Dyn nhw ddim.
Chi'n meddwl am Islam gyda Mohammed. Mohammed yn cael ei alw yn gyfryngwr, yn messenger. Ond beth sy'n gwneud Iesu Grist yn unigryw? Wel, fe yw yr arch o ffeiriad mawr. Oherwydd me'n arwen i mewn i bresenoldeb Duw ei hunan. Nid rhyw syniad gan ddynoliaeth, nid Duw i ni wedi ei greu, ond mae Iesu yn cyflwyno ni yn gyfryngwr rhwng Duw ei hun a dyn. Iesu yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Does neb yn mynd at y tad ond trwy fi. Felly mae Iesu yn arch o ffeiriad mawr oherwydd dyw e ddim yn arwen i jyst rhyw deimlad neu rhyw emosiwn. Dyw e ddim jyst yn religious feeling o experience, ond mae Iesu yn rhoi arweiniad i ni mewn i bresenoldeb Duw y tad, y Duw tragwyddol. A mae'n rwydd. Ni'n gallu dod yn enw Iesu Grist. Ni'n dod mewn gweddi, ni'n dod gyda hyder. Ni ddim goffod dod trwy seremonïau. Ni ddim goffod dod trwy rhyw ddefodau, rituals gwahanol. Ni'n dod yn ostyngedig, lle bynnag yr ydyn ni. A does dim rhaid mynd at berson arall. Does dim rhaid mynd at offeiriad sydd ar y ddeiar yma gyda ni nawr. Ond ni'n mynd trwy Iesu i bresenoldeb Duw ei hun. A dyna sy'n ei Iesu mor arbennig. Oeddech chi eisiau adnabod Duw? Oeddech chi eisiau profiad o Dduw? Oeddech chi eisiau profiad o'r nefoedd? Oeddech chi eisiau bod yn ymwybodol o dragwyddoldeb a bod yn sicr o'r nefoedd, bod chi'n mynd i fynd i'r nefoedd? Drychwch ar Iesu. Oherwydd Iesu yw yr arch o ffeiriad mawr. Beth sy'n ei Iesu mor arbennig ten? Wel, ni wedi sôn am rai pethau, ond un peth, a fi eisiau edrych yna wedyn na gwbl o beth eraill, y peth cyntaf yw bod Iesu'n arbennig oherwydd ble mae e yn nawr. Felly adnod 14, mae gen i'm arch o ffeiriad sydd wedi mynd drwy'r nefoedd, sef Iesu. Nawr, wythnos diwetha, o'n i'n meddwl am yr esgyniad, dydd Iau esgyniad, dydd Iau Dyrchafel, wythnos i dydd Iau diwetha. Cofio bod Iesu Grist yn esgyn i'r nefoedd. Nawr, meddyliwch am digwyddiad a ddydd Gwener y Groglith. A'r holl bethau nath ddigwydd pan nath Iesu farw, y tywyllwch dros y tir, wedyn yr meirw yn codi, y daeargryn, geiriau Iesu, ac wrth i Iesu ddweud gorffennwyd, chi'n cofio beth ddigwyddodd yn y deml? A llen yn rhwygo'n ddau, o'r top i'r gwaelod. A fel bod ni'n gallu mynd mewn i bresenoldeb Duw ei hun. Mae Iesu wedi mynd trwy y nefoedd, a dyw Iesu ddim wedi mynd mewn just i rhyw le sanctaidd ar y ddeiar yma, ond mae Iesu wedi mynd mewn i'r lle mwyaf sanctaidd. Ath Iesu drwy y nefoedd, ath e atgyfodi, nath e esgyn, a wedyn nath e nôl ac ymddangos am resenoldeb Iesu, Duw y tad ei hunan. Pyrth y nef yn codi, a brenin y gogoniant yn cael mynd mewn. A dyna le mae Iesu nawr. Mae wedi mynd trwy'r cymylau, dyna beth ddigwyddodd yn llythrennol, mynd trwy'r cymylau a wedyn yn diflannu ac yn ymddangos yn y nefoedd. A dyna sy'n neud Iesu Grist mor unigryw. A dyna sy'n neud Iesu Grist mor wahanol. Gallwch chi fynd i lefydd ar draws y byd a rhyw ffordd dydwch chi di DNA, arweinwyr crefyddau eraill. Bydd rhyw ffragment, gewch chi weld rhywbeth. Newch chi ddim ffindo DNA Iesu. A bod Iesu wedi marw ac wedi atgyfodi, a mae e nawr yn y nefoedd. Dyna le mae e. Oedden ni'n credu, oedden ni'n cofio hynny. Ni'n dweud yn eitha rhwydd, heb feddwl weithiau, ond mae Iesu yn fyw. A mae Iesu yn y nefoedd. A mae Iesu ar ddeheulaw y tad. A dyna sy'n neud e mor arbennig. Mae wedi mynd drwy y nefoedd.
Mae wedi cael ei dderbyn nôl. Mae wedi cael ei dderbyn gan y tad. Ac am ei fod yn y nefoedd, mae hwnna'n rhoi sicrwydd i ni wedyn bod ni yn gallu cael profiad o'r nefoedd. Rhywun yn dweud chi, mae yna le, rhyw 12 miloedd o filltiroedd i ffwrdd, a mae'n lle enfawr. A mae'n boeth yno, a mae gyda chi anialwch mewn mannau, a wedyn mae yna ddinasoedd rhwng yr ochr, a wrth i chi edrych mas tuag at y môr, mae yna riff enfawr gyda'r pysgod mwyaf ryfeddol, a mae yna amrywiaeth o anifeiliaid, a mae'n lle arbennig. Mae yna kangaroos sydd yn neidio, a mae yna koala sydd yn y cod, a creaduriaid i chi ddim wedi gweld o blaen. A chi'n meddwl, wel, mae hwn yn swnio'n hyfryd, ond sut ni'n gwybod am y lle yma? Wel, os yw y person yna wedi bod yno ac yn dod nôl ac yn esbonio lliw ac wedyn yn mynd nôl eto ac yno ac yn byw yn Awstralia, chi'n gwybod bod y fath le yn bodoli. Sut ni'n gwybod bod y nefoedd yn bodoli? Wel, mae'r un oedd yn byw yn y nefoedd ers tragwyddoldeb, wedi gadael y nefoedd, wedi dod i'r ddaear, wedi sôn am fawredd y nefoedd, a mae yn y nefoedd nawr. Ac felly ni'n gwybod bod y nefoedd yn bodoli, achos bod yr un sydd o'r nefoedd wedi dod a sôn am y nefoedd. A dyna le mae yn nawr. Yr un sydd wedi gweld y profi'r pethau yma yn esbonio mawredd y nefoedd. Ac am bod ni yn credu'n Iesu, mae pawb sy'n iddo ef yn un a fe, ac felly mewn ffordd, mae'n cartre ni yn barod yn y nefoedd. Y nefoedd yw ein cartre. Y nefoedd yw ein dinasyddiaeth ni. Ni'n clywed olwys yma. Nawr, gyda chi'r un ddol, a wedyn mae 5 neu 6 o ddoliau llai tu fewn. Lle bynnag mae'r ddol fawr yn mynd, mae pob dol arall yn mynd hefyd. Achos maen nhw yn un, maen nhw gyda'i gilydd. Ac am bod Iesu yn y nefoedd, a fe yw ein pen ni, a fe yw ein offeiriad ni, a fe yw ein prawd ni, a'n iachawdwr ni, am ei fod yn y nefoedd, mae'n sent bod ni eisoes yn y nefoedd. Bod ein bywyd ni, bod ein holl olwg ni ar y nefoedd. A mae Iesu yn y nefoedd yn gallu bendithio ni o'r nefoedd. Mae Iesu'n gweddïo drostoch chi bob dydd, yn eiriol drostoch chi. Mae Iesu yn ymwybodol o'r hyn i chi'n mynd trwyddo, ac yn y nefoedd mae'n gweddïo amdanoch chi nawr. Chi ar ei feddwl mae wedi marw drostoch chi. Ac yn y nefoedd, fel eich archoffeiriad, mae'n gweddïo bydd eich ffydd chi yn sefyll. Ac o'r nefoedd, mae'n gallu bendithio. A dyna ryfeddod y Pentecost o'r nefoedd, mae wedi anfon yr Ysbryd Glân. Ac am ei fod e wedi mynd trwy'r nefoedd, fe ddywedodd byddwch chi'n well hebddo i, oherwydd byddai'n anfon yr Ysbryd Glân pan fyddai'n mynd nôl i'r nefoedd. Ac felly mae gyda chi'r Ysbryd Glân. A mae Iesu drwy'r Ysbryd Glân yn gallu bendithio chi. A byddwn ni'n meddwl am hyn nes mlaen. Ond o'r nefoedd felly, mae Iesu'n gallu helpu chi. Mae e'n gweld beth ych chi'n profi. Mae e gyda chi. Mae'r Ysbryd Glân yn ynerthu chi. Ac felly mae'n bosib i chi gael blas o'r nefoedd. Mae'n bosib i chi gael profiad o'r nefoedd. Mae'n bosib i chi gael anogaeth o'r nefoedd. I glywed geiriau'r nef. Ac i gael ymdeimlad o fywyd y nefoedd. Achos bod Iesu hunan yn y nefoedd ac yn bendithio chi o'r nefoedd. Ydych chi'n byw eich bywyd, chi'n meddwl am hynny ac yn cofio hynny. Fi'n edrych mas arnoch chi nawr, a ni'n gig ac yn gwaed. Ond mae'r ysbryd yn byw yn hynny. Mae'r Ysbryd Glân yn byw yng nghalon bob un sydd wedi credu'n Iesu, pŵer a grym Duw ei hun. Ni ddim yn wan. Ni ddim yn greaduriaid sydd yn helpless.
Ond mae ysbryd glân yno ni. Ac felly, beth sydd gyda ni? Y peth cyntaf i gofio bod Iesu wedi mynd i'r nefoedd. Ac am ei fod yn y nefoedd, ni'n cofio, wel, mae yna nefoedd yn bodoli. Bydd pawb sy'n credu yn ef yn gallu mynd i'r nefoedd a profi a chwydwriaeth am byth. Mae'n gallu bendithio ni o'r nefoedd, grym yr ysbryd glân, arweiniad o ddydd i ddydd. A mae'n arbennig iawn i gofio. Buodd wr farw yn ein capel ni rai blynyddoedd nôl. A pobl yn dweud wrth i'w wraig, he's looking down on you. A hi'n dweud, I hope he's not, siarad am ei gŵr. Because I don't want him to see the things that I'm going through, but I know that there is someone better and greater looking down. A dyna ddwedodd hi. Wythnos ar ôl i'w gŵr farw, mae Iesu'n edrych o'r nefoedd, a mae mynd i'w falu amdano fi. A mae'n gwybod beth sydd angen arno fi. Yr ail beth sy'n neud Iesu mor arbennig yw ble mae wedi bod. So mae wedi mynd i'r nefoedd, a dyn yr ail beth sy'n neud yn hyfryd yw ble mae wedi bod. Adnod 15. Nid archoffeiriad heb allu cydddioddef a'n gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi demptio ym mhob peth, yn yr un ffordd, yn yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Mae yna hen ffilm erbyn hyn gyda Clint Eastwood o'r enw Gran Torino. Ac yn y ffilm yma, mae Clint Eastwood yn gymeriad sydd wedi chwerwi, mae wedi colli i'w wraig, mae blant wedi troi'n ei erbyn, a mae e'n chwerw yn erbyn y byd. Mae e'n hen ac yn grumpy a jyst eisiau diflannu. A mae ddim eisiau ymwneud ag unrhyw un. A mae y ficer lleol yn dod ac yn cnoco ar y drws. Dyn ifanc yw e. A mae'r ficer eisiau annog achos bod e'n gwybod fydd y person yma mewn problemau. A mae'n troi at y ficer. Look at you. Mae'n dweud wrtho fe. Dyn ifanc. Beth i ti'n gwybod am fywyd? Mae'n dweud wrtho fe. Ti wedi dioddau, ti wedi profi. Coti, ti'n whippersnapper. Beth i ti'n gwybod am fywyd? Sut i ti'n gallu uniaethu? A mae'n olygfath o pwerus. A fel unrhyw un sydd yn weinidog, mae'n heriol. Pa hawl sydd gyda ni, pa allu sydd gyda ni i gynorthwyo pobl hŷn sydd yn mynd trwy brofiadau? Wel, ni'n mynd i'r gair, a'r gair sydd yn annog. Ond beth sy'n arbennig am Iesu Grist wrth gwrs, yw mae fe yw mab Duw, ond mae e'n wir yn gallu cyd-ymdeimlo. Fel gweinidogion a fel ffrindiau, i ni'n trial roi ein hunain mewn sgitsau pobl eraill pan maen nhw yn dioddau. A ni'n gallu gwneud hynna trwy ras Duw. Ond mae Iesu wedi profi pethau ni'n profi. Beth bynnag i chi'n gwynebu mewn bywyd, mae Iesu wedi ei profi fe. Mae wedi ei demptio ym mhob peth. Nawr, mae wedi ei demptio yn yr ystyr o demptasiwn. Nawr, yn amlwg oedd Iesu ddim wedi ei demptio yn union yr un ffordd, achos oedd dim technoleg i gael a phethau, ond o ran y categoriau o demptasiwn. Fe gafodd Iesu yr un temptasiynau a chi a fi. Temptasiwn i fod yn hunanol. Temptasiwn i wasanaethu ei hunan. I fod yn chwerw, i fod yn vindictif, i fyw am fywyd cyffyrddus. Temptasiwn y byd o'i gwmpas celwyddau, gair athrawon a phethau. Gaf ei demptio yn union yr un ffordd â chi a fi. Ac felly pan i chi yn mynd trwy'r temptasiwn yma, beth bynnag yw eich oedran chi, fi'n siarad gyda Cristnogion sydd tipyn yn hŷn, a chi'n gobeithio, falle bydd llai o temptasiwn wrth i fynd yn hŷn. A maen nhw'n dweud, na, bydd wastad temptasiynau. Sym os beth eich oedran chi, bydd wastad temptasiwn, bydd wastad yr un drwg yna. Os rhywbeth, bydd nhw'n mynd yn anoddach, achos bydd nhw'n mynd yn fwy ac yn fwy subtle. A hefyd, rydych chi'n hŷn a chi'n gallu brwydro, felly bydd y diafol yn taflu mwy am brwydro yn erbyn chi yn fwy. Beth bynnag yw y temptasiynau chi'n ei gwynebu nhw, p'un chi yn blentyn, p'un chi mewn coleg, p'un chi mewn gwaith, p'un chi'n riant, p'un chi yn hŷn. Mae Iesu wedi profi y
categoriau yna o demtasiynau. O hefyd, mae'r gair temptio yna yn cynnwys treialon hefyd, bod e wedi cael ei brofi. Yr un gair sydd yn agor benod gyntaf, bod ni'n cael ein profi ac felly yn gallu llawenhau. Cofio gwrando ar Gwyn Williams yn pregethu yng Nghaerdydd un tro, ac Gwyn yn esbonio fod Iesu wedi dioddau yn y groth. Pan chi'n meddwl am y daith yna lawr o Nazareth i Bethlehem, bydde fe wedi dioddau yn y groth. A wedyn yn blentyn i refugees ac yn goffo dianc i'r Aifft fel plentyn bach. A wedyn yr holl dreialon mewn bywyd. Gael ei wrthod gan ei deulu oedd yn meddwl bod e'n wallgo. Yr athrawon yn ei wrthod. Ei ffrindiau yn troi eu cefnau arno fe. Pobl ddim yn derbyn yr hyn oedd e'n dweud, yn cael ei wrthod fel mab Duw, yn cael ei feio ar gam, yn cael ei ffrydychu gan ei ffrind a agosa fe. Yn hongian ar y groes, a'n gweiddi mas fy niw, pam am gyndewais. A Iesu wedi profi'r pob treial. Ac felly pan i chi'n byw eich bywydau chi, chi'n meddwl, fi ar ben yn unan fan hyn. A fi'n mynd trwy bethau, sneb arall wedi profi mewn bywyd. A sneb arall gallu deall, a maen nhw'n ifanc, a maen nhw'n heb brofi fe, a sut maen nhw'n gallu cydymdeimlo. Chi'n cofio fod Iesu wedi bod trwy bob peth, pob treial, pob temptasiwn, heb bechu. Dyna'r gwahaniaeth, ac falle mae'n gallu helpu ni, ac yn gallu maddau ni, ac yn gallu cydymdeimlo i'r eithaf. Mae'n hyfryd neu pan mae gyda chi ffrind, a maen nhw wedi bod trwyddo fe, a maen nhw'n gallu uniaethu tym bach yn well, achos bod nhw wedi bod yna. Ni'n siarad gyda rhywun bore yma, wedi bod trwy rai o'r problemau ni'n gwynebu fe'n teulu, a yn gallu deall. Wel, mae'n help yn y gywe. Mae Iesu wedi bod trwy bob peth i chi'n mynd trwyddo. Ac felly, pan i chi'n gweddio, chi ddim yn gweddio i rhywun sydd yn gwrthod chi, neu rhywun sydd yn mynd i fod yn greulon, neu rhywun sydd ddim yn gallu helpu. A chi'n troi dy'r un sydd yn gallu helpu chi. A chi'n cofio bywyd Iesu, pan fyddwch chi'n gweddio, bydd Duw yn gwybod cyn bod chi'n gweddio beth ych chi angen. Bydd e'n gwybod sut i helpu chi. A wedyn, mae e'n arbennig ac yn ardderchog fel archoffeiriad oherwydd fe yw dewis Duw ei hun. A dyna sydd gyda ni ddechrau pennod 5. Mae'n dweud bod pobl yn gallu penodi hunain i fod yn archoffeiriad, ond meddylch am Iesu Grist, adnod 5. Nid ei ogneddu ei hun i fod yn archoffeiriad o wraith, adnod 5 o bennod 5. Ond dywedodd Duw wrtho, fy mab wyt ti, mae fi ath genhedlodd ti heddiw. Adnod 6, yr wyt ti'n offeiriad am byth yn ôl urdd Melchizedek. Mae pawb sy'n helpu yn y byd yma, gymaint maen nhw'n gallu helpu, maen nhw'n mynd i fynd a dod, a bydd neb yno am byth. A bydd y gweinidogion, a henuriaid, a ffrindiau, a gwir, a gwragedd, a phlant, a rhieni, bydden nhw'n mynd a dod. Ond Iesu yw yr archoffeiriad tragwyddol. Yr un mae tad, y Duw y tad ei hunan. Mae'n dweud, edrychwch arno fe. Ie, mae chwaraeon yn arbennig. Ie, mae cerddoriaeth yn rodd gan Dduw. Mae teulu ac arweinwyr eglwysig yn rhodd gan Dduw, a ni'n ddiolchgar amdanyn nhw. Ond ble mae'n hyder ni? Yn yr un mae'r tad ei hunan yn ei roi o'n blaen ni, sef Iesu Grist. Ac felly, beth sy'n Iesu Grist yn gymaint well nag unrhyw fugail, ddaearol, unrhyw bab, mae unrhyw brofiad neu gan, mae yn y nefoedd nawr. Ac felly, pan ych chi'n gweddio yn enw Iesu, chi'n gweddio yn enw rhywun sydd yn fyw. Ges i'r help mwyaf i bregethu pan ddywedodd rhywun, cofio bod Duw yn berson sydd gyda ni. Ac o'n i wedi anghofio yna. Mae Duw yn berson sydd gyda ni. Iesu
a'r tad yn y nef, a'r ysbryd glân yn cynorthwyo. Mae wedi bod. So chi'n meddwl, fi'n mynd trwy rhywbeth sneb arall wedi profi. Cofiwch, mae Iesu wedi bod trwy bob peth. Mae'n deall. A dyma chi'r un mae Duw y tad yn ei ddweud. Edrychwch arno fe. Hoelwch eich llyged arno fe. Ac felly beth yw cyngor yr awdur? Wel, gadewch chi nesau mewn hyder at orsedd gras mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Gweddiwch. Chi'n dod at orsedd. Mae Duw yn gallu achub, yn gallu ateb. Mae'n gallu clywed gweddiau chi, a mae'n gallu ymateb, a mae'n ddew cariad a gras i ddisiau. Ac felly gweddiwch. Bob dydd. Peidwch rhoi lan ar weddio. Peidwch mynd trwy fywyd heb weddi. Mae Duw ei hun yn y nef eisiau bendithio chi, eisiau helpu chi. A mae Iesu'n rhoi mynediad i ni i'r nefoedd. Felly gweddiwch. Gweddiwch yn gyhoeddus mewn eglwys, mewn cwrdd gweddi. Gweddiwch yn gyhoeddus mewn cymdeithas, mewn grwpiau cymdeithas. Gweddiwch yn bersonol ar y ffordd i'r gwaith, yn y car, ar y ffordd i'r ysgol. Cofio Clyde Briggs yn sôn, bydde fe'n mynd lawr ar ei bengliniau bob bore yn y lab yn gweddio bydde Duw yn rhoi nerth iddo fe i ddysgu ac i fod yn person o integrity yn yr ysgol. Ffindwch le i weddio. Os oes rhaid mynd i ben mynydd, os oes rhaid mynd am wac, os oes rhaid cloi eich hunan mewn ystafell adre, os oes rhaid rhoi headphones mlaen a just cuddio rhag prysurdeb y tŷ. Dim ots ble ni'n gweddio. Dim ond bod ni yn. A mae Duw yn clywed yn gweddio ni achos ni'n dod yn enw Iesu Grist. Siaradwch os yw'n helpu. Llefarwch eich gweddiau chi. Neu ysgrifennwch nhw lawr os yw'n helpu. Beth bynnag sy'n helpu ni i ddod yn hyderus o flaen Duw. Mae'r tad eisiau clywed chi. Mae'r ysbryd glân yn helpu chi. A mae Iesu yn rhoi mynediad i ni i'r nefoedd. Pam i ni ddim yn gweddio? Mae'n beth. Mor sili yn y gwe. A fi'n edrych ar yn unan fan hyn gymaint â chi. Pam i fi ddim yn gweddio mwy? Pam mae'r tad yn y nefoedd yn derbyn. A pam mae Iesu yn paratoi y ffordd. Mae'n beth arbennig iawn. Ni'n mynd trwy broblemau a mae yna gymorth i'w cael bob amser oherwydd bod Iesu yn y nefoedd. Mae Iesu wedi bod lle ni wedi bod a mae'r tad yn dweud edrychwch arno fe. Fi'n cefnogi Lerpwl ac o'n i'n teimlo ar emosiwn pan o'n i'n gwrando ar You'll Never Walk Alone. A fi'n dwlu ar y gan y Bridge Over Troubled Water a pan i chi'n gwrando mae'r goosepimples. Ond just emosiwn daearol yw e. Duw wedi creu y pethau yma'n arbennig. Ond mae rhywbeth hyfryd iawn am ddod mewn i bresenoldeb Duw ei hun drwy Iesu Grist a gwybod bod e'n clywed a'i fod yn deall a'i fod e yno ym mhob sefyllfa.